Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye musango mubɛ na binyɔ́. Onyola jowe la su la bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó laŋga ó kalata bona Eber. Bepasi ɗômne wɔ́ mwembá mwá ɓosó. Ndéná di maláŋgá mɔ́ esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛe lóɓá lá su. Mɔɔ́ e nú pétí e tɔ́ndɛ njíka ndolo. Mɔɔ́ e nú pétí e tɔ́ndɛ njíka ndolo. Nzola wesi ɓɛ́ ndímɛ́nɛ́ njíka ndolo. Ndola wásē e mayɔ́mbɔ́ e mabú mwá e maɓɔ́mbɔ́ ndé Yésu a sí matɔ́bɔ́ njíka ndolo. Etɛŋgɛ̂ núkusanɛ bisɔ́ masɔ́ ma Yehova lóɓá lá luŋgɛ́. Onyola bonu bunyá bwá ndedí na mudio mwâ muyáó. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ na ḿsɛ́ mɔ́ ó Kristo Yesu nyá bundeyá. Amen. Bona Eber ɗôm lá ɓepasi na epasi ewɔ́ mwembá mwá ɓosó ótên é tilá ɓɛ̀ ná ndé dúɓɛ lé ndé lakisanɛ dí ɓám ónyólá mambo dí pitɛ́nɔ̄, mbáki ní lóndí ónyólá mambo dí sí mɛ́nɛnɔ́. Amen. Ó seŋga lá ɓên ɓetélédí, dia láŋgá na ɓɔpsɛ lá nyólo ná dúɓɛ lé ndé lakisanɛ, dúɓɛ lé ndé mbáki. Lakisanɛ níka e ndé ómúnɛ́ múdi ɓɛ́ musaŋgo ó nyóla ŋgudi tɔ lambo lé tɔ lambo dí mālɛɛ́ ó tómbɛɛ́. Nyay nyéná e ɓɛ́ lakisanɛ, e ɓɛ́ mbáki ɓên byala ɓé ɓanɛ́ ɓé maléɛ́ ndé ɓola moto á māɓolanɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá ɓetɛ́mɛ́ dí ɓɔɔ́. Njé á maláŋganɔ́ é tití nyay tɔ tɔ́n lá penda dí māsɔɓɛnɔ́ ótéte na áō moto a kɔ́ a tɛ́ ná lakisanɛ níka e ndé ná penda e tití. Kapɔ́ ka njé e mō mbwɛyɛ́ mbáki. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, di nɔŋgí tɛ́ eyalá dúɓɛ yé ná mɔ́ ndé yé bisɔ́ mulópo mwékwá dí wɛ́ŋgɛ̄, kɛ́ jená dí wɛlɛ́ ó kwála ná dúɓɛ lé ndé tiŋgamɛ, tiŋgamɛ ó kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó mbálɛ é sí ɓɛ̂t ɓaso. Yén eyala yá dúɓɛ mɔ́ ndé é māléɛlɛ́ kasú nyá ɓɛ́nɛɓɛ ónyólá njé e mō mbwɛ̌ moto a Kristo. Ndé dún ɓɛ́n dúɓɛ dí pɛ́pɛ́, mɔ́ pɛ́ a ɓɛ̂n ndé dúɓɛ ndé níka nyapɛ́ kwana a tiŋgámɛ nyay ó títí ná nó wɛlɛ́ jaɓa gosí maɓá mɔ́ na dúɓɛ láō. Ónyólá ná njé ná á dúɓɛ́nɔ̄ a tiŋgámɛ ótên a ɓolá pɛ́ mɔ́ njé dí mábílɛnɔ́ ná edúɓɛ́ é éɗoŋgámɛn. Ndé dí tiŋgamɛ láō lí ndé tiŋgamɛ lé ná lé ó ómbálɛ. Nyay nyéná dúɓɛ lé ndé ɓola lá muléma, muléma mwɛ́sɛ̄. É ndé lambo lá ntélélé na lambo lá esoka, dúɓɛ dí sí bí njé ná yé ḿpoŋ. Ɓona tetɛ na ɓona yeyɛ onin ka pɛ ndé moto é na nɔ́ á wɛlɛ́ kwále a dúɓɛ dúɓɛ lásu lá moto a Kristo. Ó nyóla wɛ́ŋgɛ̄ é tɛ́ŋgɛ̂ ná mɔ̌ nyásū tɛ́ á wɛlɛ ó jǒkwa ó laŋga dúɓɛ ka tiŋgamɛ ná tatata, tiŋgamɛ na ŋgínya, tiŋgamɛ nyay ní lóndí mbom, tiŋgamɛ dí mawáneyɛ́ moto e ɓɛ́ dá jémea, jémea léná tɔ kwédi ndé é ɓɛ́ o sí maɓá wa mɔ́ mɛ́nɛ́ na njé ó dúɓɛ́nɔ. Papá Lóɓa á ɓole bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó laŋga dúɓɛ lásu ka jaɓea lá ŋgínya dí mabókɛɛ́ eɓɛ́ dásû na diwɛ dí jemba lambo nde di tiŋgámɛ pɛ́ ótên ó msúsú mwásū mwé ɓɛ́ ó Kristo Yesu. Amen. Yehova Lóɓa wa mɔ́ mɛ́nɛ́ bwéya bisɔ́ ndedí. Wémbɛ bisɔ́ ó dúɓɛ lásu e ó tiŋgamɛ lásu é ɓɛ́ mukúsɛ é ɓɛ́ múnú ányuwé é ɓɛ́ nú ní á ɓeboa tɔ núnú mabówɛ̌ tetɛ́ a ɓéá bisɔ́ dí njaɓea é ɓɛ́ mbóa tɛ́ é ɓɛ́ yéne ekombo tɔ mwembá mɔ́ŋgɔ e mɔ́ tóbótóbó timbánɛ́ mɔ́ ó ɓetɛ médi ɓá kɛ́ŋgɛ́ ŋgá dúɓɛ niae mbálá ŋgɔ é maɓɛ́nɔ̄ ɗoŋgo lá mɔ̌ tɛ́ sɛ́ tɔ ɓepúlédi ɓáō ndé ó jémea lɔ́ŋgɔ̄ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.